Personne ne l'ignore plus aujourd'hui. Nos légendes populaires sont des souvenirs vagues mais précieux de nos origines historiques. Ce sont pour ainsi dire les dernières oscillations parvenues jusqu'à nous d'un passé lointain, mystérieux et souvent incompris. Histoire et mythe, loi écrite et droit coutumier, philosophie et superstition, vérité et erreur, tout s'y reflète, tout y continue à vivre de la vie du symbole qui est celle de la poésie. De même que l'enfant ignore le prix du caillou qu'il tient dans sa main et qui renferme le diamant, de même le peuple ignore tout ce que renferme de trésors la simple et naïve tradition que ses ancêtres lui ont léguée. Histoire et mythe, loi écrite et droit coutumier, philosophie et superstition, vérité et erreur, tout s'y reflète, tout y continue à vivre de la vie du symbole qui est celle de la poésie. Si les poètes malgré lui, en rapportant sans les interpréter ces merveilleuses créations d'un âge passé, le peuple l'est encore sous un autre point de vue et d'une autre manière dont il ignore également toute la portée. C'est dans les dialectes surtout que le langage populaire a conservé sa plus étonnante variété, son expression la plus riche, la plus poétique. Ces pauvres dialectes traités autrement